Tsana kwa bunga motho wa gaetsho re tla ka tlhamallo go go ena go tswa toropokgolo ga borone a re simolola dikgang tse ka go lebelela pele ditlhogo. Bangwe ba nne ba nyuqade ba supa ga ba batla go boela kwa lefelong la CKGR. Phathe tona ya kganetso kwa Tanzania ya Chadema e retelelwa ke go tsaya karolo mo ditlhophong tsa setšhaba tsa monongwaga. Fa mo go tsamaisang ka Moshudi Center Chiefs e tswapetsa Township Rollers ka dino tse pedi go lefela ka metsotso ya bofelo. Nka mogela motho wa gaetsho ke ona ra banteng kala katšhane ke lela a bantle ba bile o rana dikgang tse ka puo ya diatla City ke a gakwa o tla le re sa metshameko. Ha re di simolla banni ba motse wa nyuqadi ba bontsi jwa bone ileng ba morafe wa basarwa ba baneng ba hulusiwa go tswa kwa Central Kalahari Game Reserve CKGR ka ngwaga wa 1997 ba re ba batla go boela kwa lefelong leo la diphologolo kwa ba reng ditswa tsa bone di teng ba re ba dule ko e se ka go rata ga bone ka puso e ne ya dirisa makgotla a ditsheko go ba pateletsa go huduga ko banni bao ba ne ba rulela lekoko le le romilweng ke Tautona Advocate Maboko go tsaya megopolo ka ga merafe ya basarwa e tshelang ka teng mo lehatsheng la Botswana a re utlwele se kwa mokwaisi fela jaaka ditso di supa fa basarwa e le batho ba dumela mo go itsitseng ka sepe fela se se mo tikologong ya bone banni ba re le bone ba dumela gore go ntshiwa go CKGR go ba latlhitsweng ya bone ebile ka bone ba dumela thata mo badimong seo gape se ba beile kgakala le badimo ba bone ka jalo ba re puso e letlelele ba ba eletsang go boela kwa matlotleng a bone go dira jalo. Tota re dule mo la CKGR e se ka maikele re ntse ke puso e le gore gato ditshenyegelo tsa khansele jaaka le utwa ke e bua ke tsone tse di heteletseng ko pele keletso ya me ke go boa ke betla go tshela ka digole tsa me tse ne ke tsela ka tsone ba le rena le letshweyego ka go busiswa mo mahelong a rona ra na le letshweyego gore tota kgotsa re rontshitswe re latlhisitswe tshwanelo ya rona ya mahelo a rona jaaka ne re ntse re tshela mo go ona e re ka lekoko le le fa ka thoma ga Tautona ba ka ile fa tla re morago ga dipuisano tse ba ise megopolo kwa go Tautona mme ka jalo re ile ra simolola lekoko le la simolola tiro mme le simolotse mo gantsi ka gore ke gone mo e leng gore tota kganye ya moruti ta e simologile teng ke gone mo e leng gore khudu ga o ka re ikganeletse thata mo teng dikganye tse tsa ditshwanelo tsa batho bogolo tsa basaro di na le dintsi thata ka kwano ke tsone se e leng gore re simolotse ka kwano mme ga gore gore ra go hela morago heta gape ka gore basaro ba teng gape le ka ko Bogodikwa ke mahelo a le gore le gone re taya teng ko Bokere ka kwa le gone ra go teng ka ko Central mme motho monnye re setse re hitile mo mahelong a le mmalwanyana re ne re le ko Bere ko Ranyane ko Dikara maabane re le ko Dikara re boa re kopana le bogogi ba kgaolo gape ko gantsi ka gore re tshwanetse re buisane le mongwe le mongwe mo tsaya karolo gore a kgone gore re utlwe maikutlo a bone re utlwe gore re tshwanetse gore re direng mme tota se se konokono ke gone gore re utlwe maikutlo a lona ka mo goreng gore re kgone gore re tshele sentle le lona la akole ditshwanelo tsa lona la akole se mongwe le mongwe se Motswana mongwe le mongwe a sa akolang ke re ka dira ka tsela e ntseng jang tsholelo ke gore e tla re morago ga go etsa loeto le la go tsaya megopolo le le solofetseng go tsaya dikgwedi tse thataro dikarabo tse di tla nnang teng e tla nna tse di itumedisang morafe a basarwa le sego mokwaisi BTV News nyuqade mo Parlamento wa kgaolo ya Good Hope Matete yo gape leng motshwarelatona wa lephata la lefatshe le temothuo Dr. Edwin Dikoloti
o supile le go gatelela ha go dirwa ga tsela ya dikilometara tse di 52 e gokaganyang metse ya Boroba Dilepe, Hebrone le Mokatako e tshwanetse ya nna le seabe se se bonalang mo matshelong a banni ba metse eo. Motshwarelatona o tlhalositse se mo phuthegong ya kgotla kwa motseng wa Hebrone kwa morolong a supa ha tiro eo e tshwanetse ya tlhamela banni ba ko mebereko ya abelana dikitso ga mmogo le go tlhabolla letseno la madi la banni ba kgaolo eo. A re utlwa Gabriel Mogorosi. Dr. Dikoloti o tlhalositse ha puso e tla dirisa madi a ka tshwarang 528 million pula go aga tsela e go kaganyang metse ya Boroba Dilepe, Hebrone, Mokatako ya dikilometara tse di 52 a gatelela ha tiro eo e tshwanetse ya tlhomamisa ha e nna le seabe sa boleng mo itshololong ya banni ba kgaolo e leng selo se se rotloediwang ke puso gore ditlhabololo di tshwanetse tsa akolwa ke botlhe. Ha o hira morahio o ra gore go nne le gore ba bone tsela e le ya bone ba ipone mo go yone, as long as we create jobs. Re eletsa gore project e ga e hela o bore banana ba le kana ba di garata tse ba hirile ebile ba na le go mo go sa bolong go buiwa ntse go te experience ba e tsere mo tseleng ya kwa ga bone. Nako gotlhe ha re soboka e re tlabeng e re tleng go etsa ha re dira project e ke dikgwedi di le 36 ke gore 36 months. Jaanong project e botsadi ke go tswa go Boroba Dilepe go tsena ko Mokatako, Logagane, Phihetswane, Marojane, Ditlharapa, Molete ke di access road. Ntse ile mo dikganyeng tsa ditlhabololo mo kgaolong banni ba ne ba tlhalosa ha ba kopa gore kokelwana ya bone ya tolosiwe. Re tlhoka clinic ya e tona e ka tshwana le e go Good Hope, gongwe ebile e ka re thusa 24 hours e na le go ka belegisa mo teng go itsa mosepele wa go a Good Hope kana go a Lobatse. Khanya BDC ya bo sekolo ya inya ga se khanye dingalo ha ne re itse ditso tsa rona gore sekolo se se bidiwa Marojane se tswa kae re ka bone se diriana ka gore se tswa gone ko Marojane kwa ebile ga ke tle go letla gore re ko tona sekolo sele e tla re kgwedi e siele e be sena le motlakase ke tla tsa tsoso tse di maleng. Banni ba motswa Hebrone ba ne gape ba supa ha ba tla le go amogela ka tsopedi go agiwa ga tsela e go kaganyang metse ya bone ba tlhalosa ha seo se tla tlisa ditlhabololo le go godisa mohama wa dikgwebo mo kgaolong ya bone. Gilbert Mogorosi, BTV News, Hebrone. Bane ba a motso wa Phalape ba re kgotlela ka boditshala motso wa bone le bonya go ba ditsha tsa bonno selo se ba reng se tlhotlheletsa gore matshelo a bone a se ka tlhabologa. Fa ba bua mo phuthegong ya kgotla e ne buisiwa ke moparlamente wa Phalape o Nnetse Ramogapi ba kopile lekgotla potlana la ka boditshala Phalape go fefosa go babela ditsha gore le bone ba tle ba kgone go itirela. A re utlwe Gabriel Mereki ka pego. Go tsaya lebaka go sa bewe ditsha mo motseng wa Phalape ga go jese ba nediwelang ka jaana ba tswa kgakala ba ikuela mme go senko e tswang le mina ba re sego se emisitse matshelo a bone ka jaana ba sa kgone go dira dithabololo tsa matshelo a bone. Gore ha ke ta go bona se tsha mona go ya gompeko ke setse ke le 66 years se le go Lobatse ke tsela e ka dirang gore se tshase se nka tumela ka ke mo Phalape go avoida gore re rekise ditsha le ka re thusa jang le puso gore ha le gore ke hilo se tshako Lobatse go ka diragala jang gore ke bone se tshase seo se le mo Phalape se le ditsha tsone tsa rona tse re ne re di apply-etse a bogolo ke senele ngwana ke o apply-ileng yo ya go bona setsha a na le 66 years a se tse ya non se tshase a ba shuthiwa kwa na le teng. Ke ne ka apply-ela jarata go Gaborone ile ke bona ena dingwaga e diega ke be ke ithekela setsha le monna mogolo mo Broadest kwa within moraga ngwaga tse pedi setsha sa rona be setswa ha setswa ba re bitsa ba re go bewa ba ne ba gana gore re bewe ba re lena le setsha se le se rekileng yaanong ne ke batatona le mpoletsa gore a mme go nnete go nna jalo le fa gone selelo se le teng le kgothapotana la ka boditsha la Phalape le tlhalosa mabaka a ba diang ha bua ka application kwa land board o na re o e nela mme
ha go kwanela mme application o neela mme setsha ga ke dumele thata gore go na le land body leng gore ka re o rekile setsha go suna le bosupi jwa gore o rekile setsha bo ba go tima go ha setsha se sengwe. Mopalamente re o nnetse Ramogapi yo gape e leng Tona wa Metsi le Bonno o na le kudisa ka kgatelopele e puso e le mo go yone go thabolola matshelo a Batswana. Mme pele ga re dile molao ne le gone gore re suswetse batho ba re etelele ba itirise ka gore tota go bua boammaaruri dikompone tse di dira madi a kgamatsang. Ha o ka utlwa gore ba re kgwedi ngwaga o hela ba dirile bokae tota ba re ba dirile dibileng mme go leboga babereki hela ba ngata go le gonnye ba re nyame re ra tswe babereki go apara ba getso land board a re itswe lepanyeng go na le dikolo tse pedi ye nngwe ke Isuzu ye nngwe ke Cruiser ba re dikolo tse pedi tse di na le lebaka di emisitswe ke lekgetho hela. Banni ba kgothaditse gore ba se ka ba rekisa ditsa tsa bone ka jaana le ha sela Bonno le ntse le ngotega. Gabriel Mmereki, Botswana Television, Phalape. Itshilomele ya aerobics go ka iwa ha ka thusa go kotsa borai jwa malwetse a sa tshelwaneng a tshwana le mmele o motona a madi a matona sukiri le a mangwe hela jalo. Seo se builwe ke modulasetilo wa Thephatso Aerobics Club Kendi Tlhagale go kgaisanong ya Itshilomele ya aerobathon kwa Thephatso ka mafelo a beke. Tlhagale o ikuetse mo Batswaneng go inakanya le Itshilomele ya mothale o go thusa go tokahatsa botsogo. A rutlela Khito teng. Mo dinakong tsa segompieno tsa malwetse a sa tshelwaneng a tsereng phekelo e sele ka go gapa matshelo a batho Itshilomele ya di-aerobics e kaiwa e le nngwe ya tse di ka thusang go itepatepanya le diemo tsa mothale o go ya ka dipalopalo tsa lekgotla la mafatshe la botsogo 74% ya dintsho lefatshe ka bophara di bakwa ke malwetse a tshwana jwa pelo go swamogama kankere le jwa sukiri ka jalo seo sa gwetha bangwe go inakanya le mothale o wa Itshilomele. O tla lemoga le gore ha o ntse o sidila mmele ka bo aerobics yalo so sa ntlha mmele wa gago wa nonoga tlhaloganyo ya gago le yone ka gore wa bobina mo go mo boitumelong o itsile mo go mo boitumelong le tlhaloganyo ya gago ya nonoga le yone dikgwetlho ga di tla ga o kotomele mowa. O tlhalosa gape fa ba sa lebelele Itshilomele fela ka ba ntsha le dikgakololo tsa go ja sente le tse dingwe tsa botsogo. Ra kalwa every 3 weeks mo tlabong ya rona e bo go bontsha gore se ka le sa gago boekete jwa mmele bo kana ka eng metsi mo mmeleng a kae mahura mo mmeleng a kae go a le mo re go bitsa re ke body mass index kana BMI e leng gore ha e ka ba ya go gongwe re simula re you are becoming obese ra e monitora e be coach ya simula ra advice ga o tlhoka ikatiso ye hetanya ba bangwe coach wa go tsa personally gore go nne go yele ka ha mmeleng wa gago le botsogo jwa gago bontseng ka teng. Ngwaga dikgaisano tse di ne di tsenwe ke batho ba ka tshwara 143 go tswa mo dithopeng di le 10 tsa monogae le tse 3 go tswa kwa Afrika Borwa le Lesotho ba ba ikgapetseng dietsele ba tla maiteko a. When it comes to this event, he puts a lot of training towards all these exercises. Tse di dirwa mo last man standing and they're so intense. Because Lisimo Lalale Wanayala around 20 to 30. Molmola Pangway Kesawi Talawa Salamotava here. Try join but Baba Linting, how linting. Because motivation also Momutungo, how Licola Pengolenosi, Ose equipped as me, Gore Ose trained Diagana, Hohon Nabuketo Lenosi Colaping. So what you can do is join Baba Haufi or just get a friend or Wizoro, Otla Hotsosa. Dikgaisano tse di ne di tshegeditswe ka fa tlase ga dikarolo di le 4 e bong beginner, adults, veterans le professional mme dikarolo tseo tsotlhe go abilwe dietsele di ka tshwara 76. Lucky Toteng, BTV News, Thephatso. Madikanyeng tse dingwe mo palamente wa Maun West Katapila Hikuama o gwetlhile setšhaba go thusa batho botlhe ba milweng ke dibetso tsa tlholego go sa kgathalesege gore ba ko kae a re motswana mongwe le mongwe o na le ditshwanelo ka jalo o tshwanetse go tsibogelwa mo diemong tse di thata o buile seo
a abela tota magatalena meroro ntlo ya yagetsweng ke ba lekgotla le le ikemetseng la Camp Logic ba tshwaragane le ba bobelotlhomogi ba Okavango Human Wildlife ka la Batlhatso kwa morakeng wa Mapeno morago ga go senyediwa bonno ke dipula tse di mašetla bošeng a re utlwa Maratshaka Isara. Lekgotla la Okavango Human Wildlife Foundation le le tebagantseng le go thusa batho ba ba amilweng ke dibetso tsa tholego ga mmogo le kgothang ya batho le diphologolo le ne la itshwaraganya le ba Camp Logic go agela mme meroro ntlo ya bonno e lopeleng 80,000 pula fa ba komiti ya itshireletso mo dibetsong tsa tholego go tlhalositswe fa ba thusa fela banni ba metsi e rurifaditsweng ka jalo ba sa kgona go mo thusa. Disaster committee e ne yata ya leba kana ya bolelelwa ya lebintsi ya lebisiwa yone bothata jo bo leng teng ga supagala gore bone ka ga ba thusang ka teng re kinosi calce ka ga ba thusang ka teng ba thusa hela batho ba le go tsao ha ba thuse ba ba le mo mitsing ya bone ba thusa hela ba le komitsing ye le ibitsa mitsi mme bone ise mitsi ya bone motse wa bone ile oneo la re le thusa hela go tsao ke dumela gore ke tsamaiso re tshwanetse re ba kae. Mme Meroro wa dingwaga tse 81 yo nang le bana ba le fera bongwe o lebogetse thuso e fela thata. Ke leboga thata mo councilora ke leboge mo parlamente e boile ngwanake ke leboga makgarejwana a ntse ya le ba bothe ba ba na le bone ba ba nkagetse bonno jo bokana ne ya re le mo project ya rona e nngwe gone mo malatsi yona a makhutshwane mo company ya Karen Down Botswana re ne re aga gone ko ata mme mongwe ko go rona o bidiwa Serwalo ata botsa gore mantu ya la rekisa ja gona le mme mongwe a bua ka mme Magatalena yo ile gore o nae le ditse gore o kata a mo agela ntlo mme ra bona go tshwanela jaaka le itse gore tshaba ya Botswana ke yone tshaba yone e kutwele botlhoko ra bona gore mme a go ntse yana ga se gore re tsenye letsogo. Makgotla a ikemetseng le maphata a puso a gwethilwe go sekegela tsebe batho ba ba nnang kgakala le ditamelo fa ba amilwe ke manokonoko a dibetso tsa tholego segolobogolo ba ba itshetsang ka temothuo. Maretha Kaisara, PTV News, Mapeno Kettle Post go bapa le tsao. Sale ko kgaolong eo ya bokone bophirima banni ba bangwe ba ko maungwe ba betswe digalasetsa matlho ke mokgatlho wa Poetavango modulasetilo wa khansele ya bokone bophirima Itumeleng Kilebetseng o lebogetse mpho eo a gatelela botlhokwa jwa go tlhokomela matlho ka go ja dijo tse di tokagatsang pono a re utlwa Maratshaka Isara wa tswelela. Poetavango ke mokgatho o nang le dingwaga di le 17 o itebagantse le gore bolla talente le go rotloetsa bodiragatsi mono maung morago go itemogela fa batho bangwe ba sa kgone go akola go takile bodiragatsi ja dibuka mabaka e le go sa bona dikwalo sente mokgatho o bone go le maleba go tshwaragana le ba Opticals Botswana mono maung ga mmogo le ba Eyes on Africa kwa Los Angeles America go ba abela digalase tse di thusang go bala di le 400. E gona dijo tse e le gore di kgona go improve yone pono ya rona mme dijo tseo ga re di rata tse di mahura hela tsa di take away kana go gadika hela bo heta ka nnetane ga re je maungo kana di le tsone merogwana e ka nonosa mmele ya rona ga ke golane ke itura gata ga o ja carrot o kgona go tsenya nna le helana go sa re sepe le serobe gate sa thusa ke sake mo go tokagatseng yone pono re mokgatho wa badiragatsi o e leng gore o itebagantse ka dikgang tsa go kwala re bakwadi re baboki re bataki re kwala dibuka jaanong ga re kwala yana re eletsa gore bone batho ba ba mo community jaaka lona yana ba kgone ba bale se re se kwalang jaana ga re ta kwala e be le re rale re ana kana re wa ditshoswanela re bone re le kwadile le re go a re ama ke sone se e leng gore ba Eyes on Africa ne ba rra ba re nya di gala se kitse a ko le thuseng batho ba community ya lona.
ba ba betsweng digalase ba akaretsa bana bagodi le banana ba lebogetse thuso e. Tsatsi le ke lona le letsatsi la me la matsalo go ra thulaganyo e ya Poeta Vangu e ntetse ka presente ya gore e be re tarta re ithathobela matho e re sa di itemogela gore a ntshwenya bogolo jang ha ke bala. Ke ile ka bona go tsentswe mo maranyane go buiwa ka gore go tabo go buiwa digalase tsa tse di bala. So ke ile ka ikatametsa mo gompieno ka gore ke na le bothata jwa go bona hela go lebela kgagale ke a bona go bala ke gone mo ke na le mathata mo go gone. As you grow older, the vision for reading, especially since we are distributing reading classes today, your hands fa re gola pono ya go bala e nna dingalo re simolola go bonela mafoko kgakalanyana ke ka moo re abang digalase tse di thusang go bala gape re rotloetsa bana go nna ba isa batsadi ba bone kwa dikokelong go ya go checka matho. To say that you have to bring your gogos from the Siamos Lake for eye test. Setšhaba se rotloeditswe go tsaya tsia botsogo ja bone ja matho ka go nna ba thathobela pono gangwe le gape. Go boletswe fa Eyes on Africa e tamile go tswelela e thusa kgaolo ya bokone bophirima ka dithuso tse. a re tlhodimela yanong tsa mahatshase re simolola kwa Tanzania. Phati ya kganetso e tona go lehatsheng leo la Tanzania ya Chadema e kganetswe go ka tsa karolo mo ditlhophong tsa setšhaba se di tla tshwarwang mo ngwaga ka Phalane ka ntlha ya go palelwa ke go saena mokwalo mongwe o tlhokegang wa melao ya maitsholo ka nako e beilweng. Phati e tla seke e nne le seabe mo ditlhophong tsa Tanzania go fitlhela ka ngwaga wa 2030. Moeteledipele wa phati ya kganetso ya Chadema Tundu Lissu lebisitse molato wa go rotloetsa setšhaba go tsologela puso ka maiteko a go kganela ditlhopho tseo. Diphathi tsa kganetso di ntse di kopa gore go dirwe diphetogo mo tsamaisong ya ditlhopho tsa lefatshe la Tanzania go tlhomamisa gore di gololesegile. Puso ya ga Tautona Samia Suluhu Hassan e supilwe tota ka monwana gote e kgatlhanong le kganetso mme puso e ganeditse seo. Phati ya Chadema e kgala go tlhoka go ikemela ka nosi ga lekgotla le tsamaisang ditlhopho le melao e phati eo e reng e sokame ebile ba re e ba phati tsa kganetso ka hamosing e na ya phati e busang ya Chama cha Mapinduzi CCM letsogo le ga go dingwana ha e sala ka lehatshe la Tanzania le tsa puso ka ngwaga wa 1961. Kwa Gabon gone Brice Clotaire Oligui Nguema moeteledipele wa sesole se se thankgotseng puso ka ngwaga 2023 kwa lefatsheng la Gabon o fentse ditlhopho tsa botautona ka go gapa dipalo tsa 90.35%. Go ya ka dipego tse di farologaneng ditlhopho tseo di ne di rena kagiso. Nguema o thankgotse tautona wa pele Ali Bongo Ondimba ka ngwaga wa 2023 go tlisa bokhutlong puso ya lelapa lora Bongo e hetang dingwaga tse di 50. General Brice Oligui Nguema o ne a fetola molao motheo wa lefatshe leo go moletla gore a tsenele ditlhopho tsa botautona. Ba ba kgatlhanong le puso ya sesole ba tlhalositse ha molao motheo o fetotswe go mo tlhofaletsa tsela ya go gapa setilo sa botautona. Ba bangwe ba baneng ba tsenetse ditlhopho e ne e le tonakgolo wa pele Alain Claude Blibainze yo a neng a bereka ka tlase ga puso ya ga Bongo ga mmogo le ba le babedi ba phati e neng e eteletse pele e bong Stefan German Loko le Alain Simplice Bonguarez. Ka gore le betsobe ke diruletse city ke ya ga kwa ene go tla tsa metshameko. se tshwarwa ke ntšapedi kgaitsadi a ke one rabanteng a na go neela dikgang tsa gago tsa Setswana tsa nako eno sebaka jaanong ke sa dikgang tsa gago tsa metshameko ke bidio hela go te city ke a gakwa mme re di rulagantse jaana mo motshamekong wa ligi ya FNB Premiership o nngwe le mashetla mo tsela maabane kwa lebale la BPSC setlhopha sa Gaborone United se buile ko morago go fenya sa morupile Wanderers ka dino tse tharo go elengwe dino tsa pedi tsa ga leboga ditsele lengwe ya ga molao di tlhalefang mo karolong ya bobedi di ne tse mo ya go le dintlha tse
tharo fa bona nthetso a file morupule Wanderers no ya Phimolo Keledi Madiwa a wa tlogela setlhopha sa Gaborone United sentse se le mo maemong a bobedi fa sa morupule Wanderers sone sentse se le mo maemong a bosupa a jaanong re bone matlhasedi ya motshameko a re bone Shake Sesay ba tla phatla a tla tshwarisitswe le kontla ba dira fela jalo Shake Sesay thula ka tlhogo ya tlala le letloa telo sekhutle ba se lepeletsa a ba ya tlala le letloa intle go tswa mo kapteneng wa tlhopha CCTV tlhopha sa mo ya go le go suga re bona Danger motho mo tshware ga jeresi Danger ya boraro go fedile. I think that we control the ball and we had good confidence, and I think everything was in our hands during these 90 minutes, but the problem is that we didn't score that time, and after maybe there was a little bit more pressure over some of our young guys, and we missed a lot, and this is our problem during all season. Today was the same, but I'm very happy because they show character, and it's not easy in last 10 to 12 minutes to come back and score 3 times, and maybe we created 2 more chances. We could have handled it better. We didn't manage the game. That after the goal, yeah, it was very obvious they were channeling their balls to the left side. We knew most of their attack was coming from the left. They got the goal from the first goal. They got it from the cross. We said let not allow them to deliver the cross into the box. They delivered on the first moment there, and then they had the corner. You knew they were very good corner kick. We didn't cover the back post there for the second goal, and the rest of the third goal, the same again. Left wing was still a problem, but I felt we could have managed it after we were going for the later. Yeah. But credit to you, they deserved it as well. Ntse le mo metshameko ya league ya FNB Premiership mo go ne ngo tshamekiwa mo bosego jwa tsatsi la maabane kwa lebale le golo la setšhaba mono Gaborone setlhopha sa Mochudisana Chiefs se ga rasa tsa Township Plus ka dino tse pedi go le fela mo motshamekong o ne o thunya ditlhase e bile gape o tsholegetswe ke balatedi ka dipalo tse di kwa godimo dino tsa magosi ma aparangwe di nisitswe ke re sao ba ka thatanyane le Tefo Mofokeng a re lebe ba tlhasedi a motshamekong Maswena but hook on touch one player waiting we pa mo maemong a mantle le mo kan touch Maswena mme ga ba tla linya la gago mo ba disimba di Nova Township Plus ga wala gape go tsamao le tlhoka lo Benito in the middle of the park wa go dira Mbeni a bantsha matsubana ga re sao ba ka thatanyane Resao baka abasalanje samona teba magosi ba parangwe go ganya di nna go ne dintlha tsone tebe di lekana pere bone mo Mofokeng o tsena ka rola di 18 mo Mofokeng se fikiri sa sengwe gape sa bobedi ka le ka la ga Mofokeng wash ba fetsa ka Township Plus Mochudisana Chiefs a go ka mokgwa mongwe ke moretsetso ke dipina ke dikoma ga o le morati wa Mochudisana Chiefs tsatsi le go tlhametse phirimane ya tsatsi la gompieko the 13th of April. We had a lot of spaces in between the lines. Our boys, they were too deep. The low block that they played, they were just way too big. And then in between defense and midfield and the forwards, there were a lot of gaps in there. That is why Township Malas had a lot of space just in front of our midfield to open it. And then getting into the second half now with a 0-0, we knew now we have a big chance to win the game. That is where now we need to put in some fresh legs. We put in another one who can stabilize in the midfield so he can start playing the ball like short passes just in front of the final third. And that worked well for us. In the end, we managed to get a goal, and we are very much happy with the 3 points and 2 goals. The football is cruel. We create more situation for scoring. The same scenario repeats every games. The opponent they have 3-4 situation for scoring. They score, but they have big problem this year. We play very good. We give more situation, but I don't know. Football is cruel. This is our situation for our team. re tswa mo go tsa kgwele ya dinao re lebatsa mabole mme ebile re itebaganya le kgaisano ya Enter Club e neng e rulagantswe ke ba botho Boxing Club o fentse ke losiwang
wa setlhopha sa President Seopadimotse Emmanuel Mariti wa setlhopha sa DBC ka ditlha tse 5 go lefela mo letlhakoreng la borre ba bagolwane ba bokete jwa 48 kilograms go iponela phatlha kwa kgaisanong tsa Boba National Championships. Kgaisano e ne e tshwaretswe kwa University ya Botho. Victoria Dakin ga mmogo le Phosha Olopeng Mlilo ba ne ba setse morago ditiragalo tseo. O fentse ke losiwa o nyo dingwa di 25 o simolotse tikologo ya Ntlhabontle a ntsha mabole a bogale a di-uppercut a Emmanuel Mariti a neng a retelelwa ke go a thiba. Le fa Mariti a na le ka go boa kwa morago go kwadisa dintlha mo tikologong ya bobedi le tsa palabo le setse le mo aparetse jaaka ke losiwang a fenya motshameko otlhe ka dintlha tse 5 go lefela le go iponela phatla go kgaisano ya Boba National Championship e solofetsweng go tshegetswa mo dikgweding tse 7 tse di tlang. It was a bit difficult, more so that I didn't. Ene e le motshameko o thata ka ke ne ke sa o ipaakanyetsa sentle. Fela re ne re o dirisa go ikala le go bona gore re ka baakanya fa kae jaaka re ipaakanyetsa kgaisano e latelang ya National Championship. Prepare for the National Championship. I feel like ga ke a traina mo go enough because the na go ntse ke traina ngwe ke chase nga bo 6 because go tirano ke tlhama go ntse ke silwe ke defense tsa training. So ke tla ke tsena ngwe ke le 1 ano kana ha traina lo 1 ya ngwe. Ha go tshwanela ha o le kopane le team ile otlhe baba. So that's why ke heletse ano ene ka re ke kotla senyana ebile gape ke lebelo re ga ke a traina go le go ntse mo bekeng. Mo metshamekong e mengwe e ntse le ya borre ba bagolwane kobamelo molatlhegi wa DTCB o fentse bogosi le bokwane wa BDC ka dintlha tse 5 go lefela mo ntweng ya bokete jwa 51 kg. Fa Chibold Moreme wa setlhopha sa 125 a latlhagetswe ka dintlha tse 5 go lefela kgatlhanong le Modise Ribbon. Ntse le mo boketeng jwa 51 kg Blessing Murira wa SSKB le ene o latlhagetswe ka dintlha tse 5 go lefela kgatlhanong le Kutlo Mothibi wa DBC. Mo go borre ba bokete jwa 54 kg ka tlago ke o rapetse wa UB o parimotse Katlo Khowe wa Prisons ka tse 3 go tse 2. Fa re le ba letlhakore le basimane ba bokete jwa 48 kg Lawrence Bathobakae wa Prisons o fentse Raymond Modise wa UB Bonolo ka 5-0. Fa Samuel Mogolodi le ene fentse le wa go bathusi wa Moshopa ka 5-0. Victoria Dakin, BTV Sport, Gaborone. Motsana we tshotsa tsatsi la mosupologo dikgang tsa Botswana Connect di wela ka tsela e ntseng jalo ka go tlhakore la tsa metshameko wa monakong ya gompieno ke le mogagaitsadi ake a Mantle Mary Babili yana na re la dikgang tse ka puo ya diatla nna le wena re a kgaogana la ka mosoletsatsi ke le lengwe mme ona re ba nthengela ka tshane o tla ba go tseletsa jaaka re tla be re garela ditiro tsa tsatsi la gompieno go fitlhela re kopana gape tlhola sentle.